Siema, z tej strony Pixel i dzisiaj gramy w Counter Blocks Roblox z polewą. Siema. I dzisiaj będziemy only pistol, będziemy grali tylko na pistolety, na mapie Fallen. Takie wyzwanie. No, takie wyzwanko. Aha, co jednego. Nie. Dobra, No i pistoletów KX będzie. No dobra. Ja Będziemy też... ciągle mam te paki. Może masz to takiego zbagowanego. Ten chyba awczuł. Nie. Tak, jeden na awczuł. Ale... Ja może z TK będę grał później, z Liga z Telegram, nie wiem. No ja Albo z zbiegam. Glocka będę grał. Możemy tylko sobie granaty kupywać i tak dalej. Ogólnie nic prawie. Tylko pistolety. No, tylko najgorzej będzie jak ten, z granata zabijemy. Będzie... Nie gram. Dobra, ja flashuję, taki specjalny flash. Też na lampę. No to dobry flash. No, ale flash. Mleczko. Łaciate mleczko. Nie! No. Ła! Co było jakoś? Ja. Byłem naćpany Grzesiek, nie? Powiem ci, że będzie szedł od mida. Będziecie mieli plecy. Tam gdzie ja zginąłam. No, M4. Ja tej mapy nie znam. O, Ja znam. To jest O, fajna. ja- To jest moja ulubiona mapa, na niej się najlepiej gra. Mam Lola i będę mógł nagrać League of Legends, jak ktoś by chciał oczywiście. ja tą grę jestem rakiem. Uczę się. No on się dopiero uczy. No patrz, no ja bym sobie już kupił, nie wiem, Galira i bym raszował, ale nie mogę. P250. Ja by co, granat na respa. No, który na mnie się nie wydaje. Jak wiedziałem! No ja pierdzielę! No fraga mi zabrał. MP9 Ej, podniosłem. trzech o, dwóch. Ja sprawdzę. A wiesz co jest głupie, że musimy tylko z pistoletu. Aha. No dobra. No zobaczysz, 12 w jednym, no. Taki jest, Ładnie. dobra, wiesz co, jednak sobie chyba z P250. Ej, wyrzucaj tego jebanego auga. Gram na pistolety. Rzucę rary. No, Znaczy możemy mieć, tylko ja sama kupię, ale nie będę używał, nie? no to Żeby jest... hajs trochę mieć. Znaczy nie mieć, po prostu żeby dać naszym, jak nie będą mieli. Jest P250. Wyrzucę, jakby ktoś chciał. Ale jest sobie tak. No nie wiesz co, bo zaraz przyłączy i nie, ja wiem jak to umieć. Te 250 one tapy wchodzą czasami. No, P250 head już leży. Strzał leży. To fragi zabierają. No na easy, jeśli stoją na respie, to się nie dziw. Oni stoją na respie za WP, nie mogą mnie trafić, raki. Aj, Nice, chciałem go z noża, ale dobra. Ej, only headshot. A no. Only pistol, only headshot. Dobra, rzucę naszym... Ja rzucam. Ja naszym rzucę... O, Kejsanen właśnie trafił, po lewo. Bardzo ładny, patrzcie. Ziko Fafi... O! No. O, jeszcze jeden wyszedł. Aha! Ło! Lol. Aug no OP, aug OP. No. Oha, dwuchawczy. No Jest dobra. znakomity. No, przegraliśmy. No i dobrze nam idzie. Ile fragów? 4 frag z pistoletów. Tylko pistolet. To jest nie najgorzej. Niech się na kanapie usiądą i telewizor oglądają. No właśnie. Ale to jest właśnie trochę głupie, jak... Żeby był anty jak w LoL, że wyrzuca cię jak masz awka. Albo w sensie. No, bo to jest głupie, że ktoś awczy i gówno robi. No, ale jak jesteś w CT, to jest czasami dobre. Znaczy, gówno nie robią, oni nic nie robią. Gówno nie robi. Niech zaplantuje, będzie hajs. Gdzie mi idzie? A, Nie. idzie spać. No, do łóżeczka. No Patrz, plantuj. patrz, już będzie headik. Na nich będzie headik. Ty, on idzie i plantuje, nie? Co? No. U mnie było idzie i plantuje. Aha, dobra, chodzi z bronią. Dobra, Rack Team. O to uda.
No już. Żartowałem. Nie zefują paki. Będą musieli... Nie ma żadnej paki. Tutaj... O, defuzuje. Kur... No, No defuse. no ja fucking noob. Raz. Dobra, otworzymy sobie skrzyneczkę taką. Zobaczmy co dropnie. Patrzcie. Skrzyneczka taka. Takie na pocieszenie. I co dropnie? No pewnie nic, bo to jest zawsze. Na odcinku nigdy nic nie dropnie. Jest tak zawsze, uwierzcie. No. Znaczy ja dropnąłem do USP skina. No, kurna, M41S. O Jezu, sorry. Obok był Butterfly Dobra. Knife. Zobaczcie sobie, jaki był Butterfly Knife. Chodzą! Ja tylko mam Glocka, zapomniałem kupić. No, a ja mam tylko Digla i co mam Jaką mam? powiedzieć? No, a ja z Digla grać nie umiem, co mam powiedzieć. Obici wszyscy, obici i wluj. Wluj. Minus 13 i minus 90. Dobrze mówię? Minus, no. O, minus 40, minus 47, minus 100. A nie, no. Ała. I zamiast jeden. Dostał. Jeszcze dwóch dam, uwaga, dwóch. Dobra, zginę. No. No jeszcze ja mam takie lagi, No, mam tylko jak idę. Mam lagi, nie cofam. No dobra. O, nie. No dobra, no. Wreszcie wywalcie tych awków. Znaczy nie awków w sumie. No człowieku, nie bądź taki, no. 7 minut. No. No dobra, no. Myślę, że co? Że przyjdzie na respa? A wiesz, że tu jest konsola? Nie wiem. Chyba F12. Nie. Nie. To jest nagrywanie jakieś. Tutaj to jest konsola i można sobie tutaj wpisać coś jest teraz PTR. F10, F11. Nie. RS. Tutaj jest jakiś A, F10. No dobra, i rusza się dopiero jak koniec rundy, ja pierdzielę, no. Dobra, dawaj, gramy teraz z Glocka, only Glock. Nie. Dobra, musimy to wygrać, nie? Bo trochę oni są dobrzy. Znaczy, my jesteśmy lepsi od nich, ale po prostu. No jeśli gramy No, tylko nie na... chodzi nam. No jeśli gramy tylko My na... niestety nie umiem grać. Znaczy no ja umiem trochę, sprawdziłem CSGO. Ale no tutaj no to jest troszeczkę inaczej niż sprawdziłem. A idę im plecy robić. Też będę miał. Brawo. A jeszcze czekaj na swoim respie, ale no takich. No. Zabijesz go? Chyba? Nie. Ubity. 26 HP ma. Nice. Jeden ma 47. No kurna no. Dostał No i patrz, 53. stoi. Tak stoi, no. No dobra, no. Kto im dał w ogóle tą grę? No kto mu pozwolił to zainstalować? Jaki debil, no stoi na respie, rusza się, jest, no dobra. Ja nie mogę spawnować. Ciekawe czy to widzą. No widzą. Czyli naprawili. Czy nie? Jezu, nie! I 6 HP! Nice! Nice! To nie na respie się opłaca. Ale to ugrali. No ja bym sobie tak AWP kupił, no ale nie mogę. Oni myślą, że jesteśmy słabi. No a zaraz sobie zobaczą jak ja kupię sobie akacza. Którego nie możesz. No teraz go nie mogę. Ale sobie zobaczysz jak Dobra. nagram. Nejda Ej, ci oni- rzucam. Nie. Nejda ci rzucę, uciekaj.
No ile ci rzucam? Niepotrzebny miny. Ale on tam jest, tam Ja jest. ich plecy nie robię. Plecy? Nie. Oni Kurwa, idą, ja wiesz co oni tak... idą po tarczą. Oni tam idą na nasz resp. To To moim przynęta, zdaniem. to przynęta. Dobra, No. są na naszym respie. Czekaj, zrobimy taką ninja małą. Nie ma. No ja go... Dek. The fucking pidi... Stippy the pipi. Drugi. O, to jest. No zgin! One stop! One stop. One stop. Idę z paką tą. No ty robisz only one tap. No. 3 kile headshoty. Please plantuj tą. Na 100% awk. O, USPK mamy. No. Gdzie był? A, na respie. Na B był. Jeszcze wielu. Ja Jeszcze im- 10 dolarów mam. Ja im kupię. A, ty mi dostał. Macie apkę? Ja im akadem. Jest USP, tutaj USP jest potężne. Powiem wam. No jak umiesz z tym grać, tak? Musisz się ruszać, ale tak nie do końca szybko. O, dobra, resp. O, oni na respie stoją. To już całkowicie. Koleś wagowany jest, Myślisz, że co, ja dostałam ale flash? go jednak. Czekajcie, Ja ja też robię. walę. No i raszuję, i rasz chodzi z bronią. No please, no czemu nie pomogłeś wcześniej? Przepraszam. Obity jeszcze. Masz go, on ma 2 HP, no nie mów. I się kampi przy fotelu, jak jest taka dziura jak na A. Masz go, no z noża go nawet zabij. Masz, patrz, on cię nie zauważył. Ale 8 HP dostałem. To ja powiem. Roblox, jak bijesz nożem, to jest zlagowany. Jest zlagowany. Ej, dropnij swoje Ja już bym P250. go... O, ładny. I jemu takie one-tapy właśnie wchodzą. Takimi broniami. No. Ale no nie dziwcie się, no to jest trochę takie trudne grać tylko pistoletami przez całą grę. Całe 7 lut. Lut. Jak ktoś umiesz z pistoletów grać, to jest easy, nie? Jeśli umiesz grać z pistoletów, no to jest na ciebie... Jeden ma 1 HP! Weźcie screena zaraz zrobię. No na screena zrobię, ty. No. 1 HP. Jak? A, zobacz se, ten nostal. 1 HP ma. A, ty go nie zabiłeś. No, no to są właśnie te lagi. No, chcę zobaczyć jakie ja lagi mam. O, Sleepy Fuck you. Słuchaj. Ja, 450 było dwóch obok siebie. Ja strzeliłem, nie zabiłem, ale mnie zabili. Jeden miał 99 w jednym. 99 w jednym. Ja mam 98 w 7. I co miałam powiedzieć? A to w jednym, P250. To one tap miał wejść. Nie, bo 1 HP. Ale fazma. No ale to jest fart po prostu. Jezu. No dobra, bo to przegrałeś. A tu nagrałem, nie żyją. Nice headshot. No ja bym sobie taką wódkę zagrał, no. No i friend. Dobra, koniec gry. Jeszcze nie. Dobra, ostatnia runda teraz na karabin, dawaj. Nie. Ja TK biorę. Nie raszuję ich. No Jezu, no już. No dobra, gra z nim czy ze mną? Nie, tylko na... Czekaj. O. Albo ja, albo on. Mam to w dupie. Znaczy ja teraz gram, nie? Mi się nie chce w to robić. A, plecy?
Masz plec jeden. Patrz, nie będzie no skupa. Tylko sobie tak strzelę na lolu. Jeden mit. Mid P90. Idzie na naszego respa. Mid, masz mida. Patrz, tylko jeden Idzie nos. do tuneli. No, Na bejdzie. No i tak. o ja pierdzielę. Dobra, ja się z wami żegnam. Myślę, że spodobał wam się odcinek.